educatrici dell'asilo nido ne sono convinte. Ciao bambini, ciao! Ciao! A presto!